Owen ar cic gornel. Postyn agosa. Olbeniad ac mae fewn! Lewis Harling efo digonadd amser ar y postyn pella. A Lewis Harling, diolch yn mynd i fethu o fanna. Pen-y-bont ar y blaen. That's Davies, White Dag and Davies. O Bale drwad, that's White. White i mewn i'r cwrt. White yn cyrraedd un, White drwad, ergyd gan White, ac mae'n ail gol i Pen-y-bont. James White, cyrraedd un yn hawdd yn y cwrt. A na chi'r ail gol. Pen i fyny, disgyn i Wood yn y cwrt. Wood, Bale ar draws. Ar y postyn pella oedd Watts. Ond y Bale yn fflachio heibio'r postyn. Dwi'n siŵr os oedd y Bale. Peniad cry. Gan Dan Jeffries. A mae Nathan Wood yn drwad. Nathan Wood eto. Nathan Wood. A draws at Waite. A mae'n gol. Trydydd gol Pen-y-bont. Reit ar gychwyn. Yr ail hannar. James Waite efo'i ail gol. Ond Nathan Wood yn ei roedi ar blat iddo fo. Wood. Efo bach i Owen. Yn ôl i Wood. Owen. Owen yn sbio. Ergyd gwych gan Kane Owen. Ond arbediad rhagorol hefyd gan Ryan Neil yn y gol. Flint. Ben Wyn wedi parhau efo'i rediad. Ben Wyn. Ond mae Ben Wyn yna, mae Ben Wyn, a Ben Wyn, wel fo gychwynodd y symudiad, pas gwych i ffeindio fo yn y cwrt, ond Ashley Morris yn arbed efo'i draed yn wych. Owen, penio. Mae Hampson wedi gweld cardyn melyn yn barod, ac dydy Mr John ddim yn oedi i ddangos yr ail cardyn melyn.